Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗмӗрлӗх суран. 60 ҫул каялла шкулти пушарта вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ ентешӗсен ячӗсене ӗмӗр-ӗмӗр упрас тесе Хуракассинче часавай уҫасшӑн. Спортсменсем тар кӑларса ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Олимп вӑййисене хутшӑнакан Раҫҫей командин йышне сакӑр чӑваш спортсменӗ кӗнӗ. Чӑваш Республикин ялавпа герб авторӗ Илли Юрьев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫавра ҫула халалласа курав тата электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкул ачи нумай хутлӑ ҫурт балконӗнчен сикнӗ. Автотранспорт тӑррине ӳкнипе сывӑ юлнӑ. Чӑваш Енри ача-пӑча клиника больницинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ача йывӑр аманнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ хӑрушлӑхра. Сӑмахпа ҫынна вӗлерме те, чӗртме те пулать теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пурӑнакан арҫын ача вара тантӑшӗ умӗнче панӑ сӑмаха тытнине ҫирӗплетсе нумай хваттерлӗ ҫурт балконӗнчен сикнӗ. Ҫак хӑрушӑ ӗҫе тӑвиччен 19 минут маларах вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен каҫару ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитменнисем хӑйсем ҫине алӑ хума шутланӑ виҫӗ тӗслӗх шута илнӗ. Виҫӗ ача, 18 тултарман ачасем пурнӑҫӗпе сыв пулӑшса уйрӑлса карӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫне татма шутланӑ ачасем те пулчӗҫ. Паянхи ситуаци, лару-тӑру Ҫӗнӗ Шупашкарта пулса иртни пире питӗ пӑшӑрхантарать. 11 тултарнӑ ача хӑйӗн пурнӑҫне татма шутланӑ. Вӑл паянхи кун сывӑ. Тухтӑрсем ӑна унӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварас пирки паянхи кун веҫех тӑваҫҫӗ. Арҫын ача йӗркеллӗ ҫемьерен вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пынӑ пӗлтереҫҫӗ следстви ирттерекенсем. Апла пулин те вӗрентӳ учрежденине те, ашшӗ-амӑшне те тӗрӗслӗҫ, инкек сӑлтавӗсене тишкерӗҫ. Ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне тимлӗрех пулма сӗнес килет. Ачан кӑмӑл-сипетне, хӑйне мӗнле тытнине, ӑна мӗн пӑшӑрхантарнине сӑнасах тӑмалла. Социаллӑ тетелсенче ку тӗслӗх пирки арҫын ача юрату виҫ кӗтеслӗхне лекнӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Манӑн ашшӗ-амӑшне, шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсем патне ҫакӑн пек сӑмахсем калас килет. Ачан настроени улшӑннине, унӑн поведени улшӑннине пирӗн аслисем курса тӑмалла. Курса тӑрса ачана пулӑшма тӑрӑшмалла. Ачасене те каласа парас килет, ашшӗ-амӑшӗ ачисене ҫуратса, лайӑх воспитани парса ҫын тума тӑрӑшать. Ӳссе ҫитсен вӗсемпе савӑнса пурӑнас тесе шутлать. Ҫавӑнпа та ачасен те хӑйсен пурнӑҫне татасси ҫинчен шутламалла мар. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Павел Иритков. Правительство ӗҫне депутатсем хак параҫҫӗ. Саккун йӗркипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ҫулталӑкри ӗҫ-хӗлне Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ сессире сӑмах каларӗ. 2020-мӗш ҫулта правительство тунӑ ҫитӗнӳсемпе тата пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ӗҫсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Республика бюджетне епле пурнӑҫлани экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ еплерех аталанса пынине яр уҫҫӑн кӑтартать. Пӗлтӗрхи хыснана 99% таран тултарнӑ. Ӗҫе кӗртсе ӗлкӗреймен укҫа-тенкӗ те юлнӑ, 3 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл ҫухалман, ӑна кӑҫала куҫарма май килнӗ. Халӗ ҫав нухратпа троллейбуссем туянаҫҫӗ, каяшран тасатмалли тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем тума усӑ кураҫҫӗ. Тӗпрен илсен пӗлтӗрхи бюджетри укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ социаллӑ ыйтусене татса пама кайнӑ. Ҫичӗ ача сачӗ хута янӑ, икӗ шкул, виҫӗ ял клубӗ ҫӗкленӗ, сакӑр фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Пӗлтерӗшлӗ объектсен шутне ҫавӑн пекех регионти хоккей центрне кӗртмелле, халӑх ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртнине, ҫӗнӗрен хывнӑ тата юсанӑ ҫулсене. Вӗсенчен нумайӑшне наци проекчӗсем пулӑшнипе тума май килнӗ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 11 миллиард тенкӗ усӑ курнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫ малти вырӑнта тӑнӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗ кӑна мар, ытти нумай ен те кӗрет. Калӑпӑр, пандеми тапхӑрӗнче уйрӑм ҫынсене, вӗсен тупӑшне тата кил-йышри лару-тӑрӑвне кура укҫан пулӑшни те, пӗрлешӳсене, усламҫӑсене, харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене налук тӳлессинчен ҫӑмӑллӑхсем пани те кӗрет. Правительство хӑй ҫине хушма яваплӑх та нумай тиенӗ иртнӗ ҫулта. Темиҫе ҫул ӳстермен хыҫҫӑн тӗрлӗ пособисен виҫине пысӑклатнӑ, ача амӑшӗн капиталне ӳстернӗ, ҫичӗ ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекенсене хушма укҫа пама пуҫланӑ, шкул ҫулӗнчи ачасене вӗренӳ ҫулне хатӗрленме укҫан пулӑшнӑ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑна ҫӗнӗ вӑйпа аталантарма май паракан ятарлӑ программа йышӑнни пирки те каларӗ Олег Николаев. Ял хуҫалӑхӗнче иртнӗ ҫулта халиччен пулман пысӑк тухӑҫ туса илнӗ. Пӗр тапхӑр чакнӑ хыҫҫӑн промышленность пӗрлешӗвӗсем туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ те ӳсме пуҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли вара – ҫынсем хӑйсем те пуҫаруллӑ, хастар пулни. Халӑха питӗ пӗрлештерекен япаласем, тӗрлӗ енлӗ мероприятисем халӑх хӑйсен инициативипе туса пыни. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗҫе малалла та тӑсса пырсассӑн эпир, паллах, нумай йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑнрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун эпир пирӗн республикӑн Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Совет Федерацийӗнче ӗҫлекенсемпе питӗ тачӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Калаҫса татӑлнӑ тенпе кашни уйӑхра ҫак пӗрле ӗҫленӗ ӗҫӗн результачӗсене тӗпчесе, мӗн тума пултарнине палӑртса тата малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса тӑрса ӗнтӗ эпир тата нумайрах ҫак ӗҫе вот усӑллӑ тӑвасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑннипе пӗрлех Олег Николаев малашне те республика Правительствин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене те пурнӑҫласа пырӗ. Кун пирки те каларӗ вӑл паян Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, республика Правительстви тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр тесен документсем алӑран алла ытлашши куҫмалла ан пултӑр тесен хӑш-пӗр должноҫсене пӗрлештермелле. Кун пек тӳре-шаран яваплӑхӗ те, ӗҫ пахалӑхӗ те ӳсет. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 48-мӗш сессийӗнче ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Депутатсем вӑрҫӑ ачисене хушма пулӑшу майӗсемпе тивӗҫтересси, ачасене паракан социаллӑ пулӑшу майӗсене вӑйлатасси ҫинчен калакан саккунсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Волкова, Андрей Шоклев. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине депутатсем суйламалла. Ку енпе пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ҫӗршывра «Единая Россия» партин малтанхи суйлавне хутшӑнма кандидатсене регистрацилеме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре праймериза хутшӑнакан пӗрремӗш кандидат документсене паян пачӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта пур Раҫҫей гражданинӗ те парти пайташӗ е ҫук пӗрех хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Чӑваш Енрен праймериза хутшӑнакан пӗрремӗш кандидат республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинче кӑна вӑл икӗ хут ала витӗр тухмалла. Малтан ҫак праймерис ӗнтӗ, предварительное голосование те пӗр ун хыҫҫӑн кайран тӗп выбора каймалла. Малтан ӗнтӗ хамӑр парти членӗсем хушшинче тивӗҫлӗ пулнине кӑтартса памалла. Кунта республикӑра пурӑнакансем пурне сасӑлама пултараҫҫӗ. Унта кӑтартса панӑ хыҫҫӑн кӑна вара тӗп выбора кайса Патшалӑх Думине лекме пулать урӑхла. Кӗскерех май ҫук. Ҫавӑнпа пӗр енчен йывӑр, ӑнланатпӑр, икӗ хут пӗр япалана иртме, но ҫав вӑхӑтрах интереслӗрех те тесе калама. Сергей Геннадьевич ку партие ахальтен суйласа илмен. Юлашки ҫулсенче ҫеҫ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти енӗпе культура, вӗрентӳ, строительство, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине калать кандидат. Паянхи кун ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗсене пулӑшас енӗпе кӑна 50 ытла программа ӗҫлесе пырать пирӗн республикӑра. Нумай тунӑ. Чӑнах та кӑна палӑртмалла, кунта ӗнтӗ пӗччен тунӑ япала мар ку, командӑпа тунӑ япала. И хамӑрӑн ҫак Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти членӗсемпе пӗрле тунӑ япала. И ҫав вӑхӑтрах каласа палӑртса хӑварас пулать, паянхи тумалли япала та тата нумай малта, тӗллевсем те нумай. Малтанхи сасӑлава хутшӑнас текенсенчен ака уйӑхӗн 19-мӗшӗччен кирлӗ хутсене йышӑнаҫҫӗ. Парти праймеризне ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Вӑл хальхинче патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ иртет. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнать. Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе паян 7 ҫул ҫитрӗ. Ҫурутравра пурӑнакансен 96 ытла проценчӗ Раҫҫей Федерацийӗпе пӗрлешесшӗн сасӑланӑ. 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен ҫакна ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ҫулсеренех Крым ҫуркунни ятпа уяв концерчӗсем иртеҫҫӗ. Пандемие пула пӗлтӗр тата кӑҫал митинг-концерт иртмест. Каласа хӑвармалла, паян Крымра тата Севастопольте йӑхташӑмӑрсен йышлӑн та туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Крым ҫурутравӗпе Севастополь хулинче 3 000 яхӑн чӑваш пурӑнать. Аякри йӑхташсен хӑйсен пӗрлӗхӗсем те пур. Вӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварассишӗн, культурӑна аталантарассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Акатуй тата ытти уявсем ирттереҫҫӗ. Эпир халӗ ҫак праздника, ҫак уява чун-чӗререн савӑнса кӗтсе илтӗмӗр. Пирӗн Нахимов ячӗпе площадь пур. Ҫанта кайса, ҫанта пурте пӗрле пухӑнса концерт куратпӑр. Малтанхи пекех ҫав 7 ҫул каялла мӗнле пуҫтарӑннӑ пек, ҫавӑн пекех халь те пуҫтарӑнатпӑр тесе шутлап-ха эп ӑна. Эпир пӗрмаях пуҫтарӑнатпӑр. Чӑвашсем пӗрле туслӑ пурӑнатпӑр. Пӗрне-пӗри пулӑшма пултарасшӑн-ха. Чӑвашсем лайӑх пурӑнатпӑр пӗрле. Пӗлтӗр Чӑваш Енре сахал тупӑшлисене пулӑшас тӗллевпе социаллӑ контракт проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн сахал тупӑшлӑ ҫемьесем социаллӑ уйрӑмпа килӗшӳ алӑ пусса йывӑр лару-тӑруран тухмалли йӗркене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫе вырнаҫма, професси пӗлӗвӗ илме, усламҫӑ ӗҫне пуҫарма, кулленхи пурнӑҫри тӑкаксене саплаштарма пулать вӑл. Кӑҫалтан вара социаллӑ контракт хушма хуҫалӑха аталантарма та май парать. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакансем 5000 ытла социаллӑ контракт ҫырса 400 миллиона тенкӗ яхӑн патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Кӑҫал та социаллӑ контрактпа усӑ курма пулать. 3000 ытла контракт ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ӗҫ шыранӑ вӑхӑтра тата ӗҫе вырнаҫнӑ хыҫҫӑн 3 уйӑх вуншар пин тенкӗ пособи парса пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫ тупас тӗллевпе вӗренес текенсене курссен хакӗн 30 пинне патшалӑхран саплаштараҫҫӗ. Професси пӗлӗвӗ илнӗ вӑхӑтра та 5000 пулӑшу пама пӑхса хунӑ. Кӑҫалтанпа тепӗр ҫӗнӗ ен вӑя кӗчӗ. Социаллӑ контракт ҫырса ҫын килти хушма хуҫалӑха та аталантарма пултарать. Ҫапла унӑн ял хуҫалӑх таварне е продукцине патшалӑх панӑ пулӑшупа усӑ курса туянма май пулать. Ҫакна валли ҫыннӑн хӑй тӗллӗн ӗҫлекен гражданин пулнине палӑртса регистрациленмелле. Пӗр хутчен паракан тӳлев 100 000 тенкӗпе танлашать. Вӗренӳ курсӗ валли вара 30 000 тенкӗ тӳлев уйӑрса параҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ сусӑрсем, ҫул ҫитменнисен хӑйсен те ача пулсан, 4 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем, пӗччен 2 е ытларах ача ҫитӗнтерекенсем укҫан пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Социаллӑ контракт регионта мӗнле пурнӑҫланине республика Пуҫлӑхӗ хӑй те тимлесе тӑрать. Социаллӑ тетелти тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри амӑш капиталӗпе пурте усӑ курайманни пирки пӗлтернӗччӗ. 2016 ҫултанпа амӑш капиталӗпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Ӑна маларах тивӗҫнисен вара чухӑн пулнине ҫирӗплетмелле мар. Юлашки вӑхӑтра ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе чылай ҫӗнӗ мерӑсем пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн эпир республика амӑш капиталне малалла лайӑхлатас пирки ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Хальлӗхе специалистсем улшӑнусем кӗртес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 2012 ҫултанпа 9261 ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Пӗлтӗр кунашкал ҫемьесен шучӗ 1432-пе танлашнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑранпа кӑҫал 60 ҫул ҫитет. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ 110 ентешӗн ятне ӗмӗр-ӗмӗр упрасшӑн хуракассисем. Ҫавӑнпах вӗсем вилтӑприйӗсене йӗркене кӗртесшӗн, ҫуннӑ вырӑн тӗлӗнче часавай лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. 60 ҫул каялла тухнӑ инкек халӑх ӑсӗнче ӗмӗрлӗхех суран хӑварнӑ. Уяв пынӑ тапхӑрта ӑнсӑртран пушар алхасма пуҫлани пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Аслӑраххисем ҫӑлӑнма ӗлкӗрнӗ пулсан 110 ҫын Хӗрлӗ автанӑн харсӑр вӑйне пула пурнӑҫпа сывпуллашнӑ. Ҫак кӗске саманта Аркадий Гаврилов паян та ун чухнехи пекех лайӑх астӑвать. Сусӑр пулсан та телее сывӑ юлтӑм, тет вӑл. Эпир парта ҫинче ларнӑ виҫҫӗн, Виктор Петров, вӑл тухаймарӗ. Юнашар ларать ултӑ ҫулхи ман шӑллӑм Гена. Вот ӑна эп алӑран тытрӑм. Сулахай алпа сылтӑм аллинчен и кантӑк патне чупрӑмӑр. И кантӑк патне ҫитнӗ эпир чипере ҫитрӗмӗр. Но кантӑк рамине кӑларман, рама хушшине хӗсӗнсе ларса пуҫларӑмӑр ҫунма, действительно натурально ҫунатпӑр ҫавӑнпах. Вот. Ыратать, мӗн тӑвать. Кайран тепре такам пакурпа туртса кӑларчӗ рамине, рами мӗне тухса ӳкрӗмӗр эпир. Ҫав пулчӗ пирӗн вӑл ҫӑлӑнӑҫ. Ун чухне шкулта пулнӑ, инкекрен ҫӑлӑнса юлнӑ ҫынсенчен чылайӑшӗ ҫӗре те кӗнӗ. Вӗсен аса илӗвӗсене халӑх упрать. Ҫулсеренех хурлӑх кунӗнче асӑну палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн палӑк юхӑнса пырать. Плитасем хӑпӑнаҫҫӗ, картисем те чалӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак илеме кӗртес тесе пирӗн малалла тӑрӑшмалла. Пӗрле канашласа ҫак палӑк патӗнче часовня лартмалла тесе шутларӗҫ. Палӑк таврари вырӑна илем кӗртес тесе проектсем тунӑ, анчах та укҫи-тенки ҫитсех пыраймасть. Палӑка 1994 ҫултах Владимир Нагорнов скульптор ӑсталанӑ пулнӑ. Халӗ те ял халӑхӗн ыйтӑвӗпе ӗҫлет вӑл. Пулас мемориал проектӑн макетне хатӗрленӗ. Пурте палӑксем, памятниксем, аккусем пӗр пек пулмалла. Ну, 106 ача кунта вот, ну, кунта пытарнӑ. И 4 учителя кунта. Вот. И ҫавӑнпа пирӗн шухӑшпа. Кашни расна пулмалла мар тесе, а пурте пӗр пек пулмалла. Ҫак стена ҫинче кунта пулать вот ҫырнӑ ҫак событи пирки. Хыҫалтан хыҫалта пулать рельеф шкул изображенийӗ. Хуракасси ял-йышӑн пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче те канашларӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре пӗр шухӑшлӑ пулни, пӗрле тӑрӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Пирӗн ҫак агроволонтерсен хушшине пысӑк предприяти ертӳҫисем те кӗреҫҫӗ, вӗсем те пурте хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Канашлӑва ырӑ ӗҫ тӑвакан агровыбор хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем халиччен нумай кирлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ. Хуракасси ялӗнче ирттерме палӑртнӑ ӗҫсенчен те айккинче пӑрӑнса юлмӗҫ вӗсем. Чӑнах та пулӑшмалла, ку питӗ хӑрушла япала. Часовньӑпа и братский могилӑна чӑнах та тумалла. Хамӑр мӗнле пулӑшма пултаратпӑр, пулӑшатпӑр. Часавайпа палӑк таврашне чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗччен асӑну кунӗччен хӑтлӑх кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов. Чӑваш халӑх ӳнерҫи. Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Чӑваш Республикин ялавӗпе гербне тӑваканӗ. Шупашкар гербӗн авторӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитет. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче Элли Юрьевӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх шыравӗ электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине хатӗрленӗ. Электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине Юрьевсен фондӗнчи документсем кӗнӗ. Кунта Элли Михайловичӑн кӑна мар, унӑн ашшӗн те, Михаил Ивановичӑн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштаракан хутсем пур. Вӗсене архива Элли Юрьевӑн мӑшӑрӗ Галина Алексеевна 2018-мӗш ҫултах упрама панӑ. Хальхи истори архивӗнче питӗ нумай Илья Михайловичӑн документсем. Унта фотографисем, эскизсем, рукописьсем, документсем, Унта ӑста хӑҫан вӗренни питӗ мар ӗнтӗ халь кунта архивра. Ман килте тоже нумай, ӑна тоже хатӗрлемелле, ӑна пӑхмалла. Сӑн ӳкерчӗксен пуххи икӗ пайран тӑрать: пурнӑҫ кун-ҫулӗ тата ӗҫ-хӗлпе пултарулӑхӗ. Кашниех ӳнерҫӗ пурнӑҫне туллин уҫса паракан сӑн ӳкерчӗксемпе пуян. Вӗсем пурте тыткӑна илеҫҫӗ, ӳнерҫӗн кӑна мар, республика аталанӑвӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑрне уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна хаклава килнӗ пур ҫын та палӑртать. Альбома хатӗрлекен Людмила Афанасьева сӑн ӳкерчӗксене суйлама питӗ йывӑр пулнине калать. Кашнинех электронлӑ пухӑва кӗртес килнӗ. Анчах пӗр курава вӗсем пурте ниепле те шӑнӑҫаймаҫҫӗ. Ҫак электронлӑ фотоальбом, паллах, пӗтӗм ҫынсем валли, чӑваш халӑхӗ валли, кам чӑваш халӑхӗн искусствипе кӑсӑкланать, кам Элли Михайлович Юрьевӑн ӗҫӗ хӗлӗпе, унӑн пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Элли Юрьева пирӗнтен пурте Чӑваш Республикин ялавпа герб авторӗ пулнипе пӗлет. Ҫапах та унӑн пултарулӑхӗ чылай анлӑрах. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ялавсемпе гербсем кӑна мар ятпа Элли Юрьев ҫырнӑ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Элли Юрьеврен паллӑ художник республика шайӗнче ҫук. Паян ҫак выставкӑра эпир ӑна тепӗр енчен курма пултаратпӑр. Вӑл геральдика ӗҫӗсемпе анчах мар, вӑл иллюстрацисем кӗнекесем валли ӳкернӗ. Унсӑр пуҫсӑр питӗ нумай тӗрлӗ картинӑсем хатӗрленӗ. Картинӑсенче Элли Юрьев ҫуралнӑ яла, тӑван ҫӗршыва, чӑвашлӑха сӑнланӑ. Ӳнерҫӗн тепӗр хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл астӑвӑмпа ӳкерни. Кунта ӑна Айвазовскипе танлаштарма пулать. Вӑл шыв ӳкернӗ пулсан, Юрьев ытларах пӗлӗте тинкернӗ. Куравра Элли Михайловичӑн пӗлӗт ӳкерни питӗ тӗлӗнтерет, сывлӑш ӳкерни питӗ тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесессӗн ӳнерҫӗсем нумай пур, хитре пек те туйӑнать, композици те вроде илемлӗ пек туйӑнать, а сывлӑш ҫук. Вот тепӗр ӳнерҫӗн картинӑсенче сывлӑш ҫукка. Элли Михайловичӑн икӗ размерлӑ пир ҫинче виҫҫӗмӗш размер тарӑнлӑх курӑнать. Элли Юрьев кӗнекесене илемлетес енӗпе те ӑста пулнӑ. Вӑл капӑрлатнӑ Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми, Яков Ухсайӗн «Шуйттан чури» трагедийӗ, Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхне панӑ халалӗ тата ытти те. Кӗнеке графикипе ун хӑйне уйрӑм курав тума пулать. Ун темиҫе кӗнеке тӗрлӗ енӗпе унта официоз, сӑвӑ кӗнекисем унта, проза, мӗн ют ҫӗршыв. Кайран ун шрифтсем питӗ нумай. Шрифтсемпе тоже каллех мӗн курав, уйрӑм курав тума пулать. Тӗрлӗ йышши шрифтсем тупнӑ вӑл, шыраса тупнӑ, шутласа кӑларнӑ. Ман ятпа та ун шрифт пур, Атнер ятпа, Атнер ятлӑскер. Элли Юрьевӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Унӑн ячӗ ӗмӗрех асра юлӗ. Пирӗншӗн вӑл яланах чӑваш халӑхне юратакан ҫын пулӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Алексей Енейкин, Михаил Солин. Чӑваш Енри спортсменсем ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑнӑ. Кун пек ҫитӗнӳ пирӗн 30 ҫул ытла пулман. Буратири тупӑшура палӑрнӑ кӗрешӳҫӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Кӗрешсе вӑй виҫесси чӑвашсен авалах пулнӑ, халӗ те анлӑ сарӑлнӑ. Акатуйра, ытти уявсенче кӑна мар, профессиллӗ шайра та ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та пирӗн наци кӗрешӗвӗ ытти нумай халӑхсенни пекех ҫӗршыв е тӗнче шайӗнче палӑрсах каймасть-ха. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси вара Олимп вӑййисен пӗр тӗсӗ пулса тӑрать. Эппин, ӑна алла илсен чӑваш паттӑрӗсем тӗнче тупӑшӑвӗсенче те палӑрма пултарӗҫ. Пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Бурят Республикинче иртнӗ чемпионатра Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ икӗ спортсмен мала тухнӑ. Сергей Козыревпа Знаур Кациев ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илнӗ. Кӗрешӳҫӗсемпе тата вӗсен тренерӗпе тӗл пулнӑ май Олег Николаев паттӑрсен тӗслӗхӗ Чӑваш Енри спортӑн ҫак тӗсне тата та анлӑрах сарма пулӑшасса каларӗ. Спортсменсен вара алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Пирӗн спортсменсем ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн тӳрех каяҫҫӗ ҫӗнӗ ӑмӑртусене хутшӑнма. Мӗншӗн тесен кӑҫал 21-мӗш ҫулта Токио хулинче Олимпиада иртет. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн спортсменсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал Чӑваш Республикинче пулма пултарать ҫӗнӗ олимпийский чемпион. Эпир тӑрӑшатпӑр, шанатпӑр ҫав пуласса. Мала тухнӑ спортсменсем республика Пуҫлӑхӗпе курнӑҫнӑ хыҫҫӑнах ҫамрӑксем патне васкарӗҫ. Шупашкарти 5-мӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелерӗҫ вӗсем. Чӑн-чӑн чемпионсемпе тӗл пулни ҫамрӑк спортсменсемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Эппин, ача-пӑча спорт секцийӗсене ҫӳрекенсем те нумайланӗҫ. Чемпионсен йышӗнче чӑвашсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ульяна Питакова, Андрей Шоклев. Эрне каялла Пенза хулинче спорт гимнастикипе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Унта пирӗн ентешсем палӑрчӗҫ. Елена Герасимова пӗрене ҫинче хӑнӑхтарусем туса иккӗмӗш, Владислав Поляшов параллельлӗ бруссем ҫине лайӑх ӗҫлесе пӗрремӗш пулчӗҫ. Чемпион халӗ тӑван тӑрӑхра тренировкӑсем ирттерет. Каччӑ лаша ҫинче алла вӗлт те вӗлт куҫарать. Сывлӑшра кайӑк евӗр вӗҫет. Ҫак гимнастика хатӗрӗпе вӑл 5 ҫултанпах туслӑ. Ун чухне вӑл ытти ачасемшӗн тӗслӗх пуласса шухӑшлама та пултарайман паллах. Арҫын ачасем унӑн медалӗсем ҫине савӑнса та мӑнаҫланса пӑхаҫҫӗ. Спорт гимнастикипе Раҫҫей чемпионатӗнче параллельлӗ бруссем ҫинче ылтӑн, тӗрлӗ енлӗ тупӑшура арҫынсен командипе кӗмӗл ҫӗнсе илнӗ вӑл. Ҫине тӑрса хатӗрленни, чӑрмавсем умӗнче парӑнманни ҫак ҫитӗнӳ патне илсе ҫитернӗ те. Паллах, чемпион пуласси тренертан та нумай килет. Анатолий Васильев Владислава пӗчӗк чухнех асӑрханӑ. Хӑйӗн спорт карьерине вӗҫлесен унпа ҫине тӑрса хатӗрленме пуҫланӑ. Спортсмен тренера куҫран пӑхсах ӑнланмалла. Тренерӑн та гимнастпа пӗр чӗлхепе калаҫмалла. Ҫапла пулсан ҫеҫ ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑма май килет тет каччӑна ӑмӑртӑва хатӗрлекен. Паян ҫамрӑкӑн алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӑл халӗ спорт гимнастикипе тӗнче кубокне хутшӑнма хатӗрленет. Вау, как она это делает. Вау, как он это делает. Тӗнче кубокӗнче ҫӗнтерни Владислава Олимп вӑййине хутшӑнма май парать. Унпа пӗрлех кӑҫал ҫулла Токиона тата ҫичӗ чӑваш спортсменӗ каймалла. Раҫҫей ушкӑнӗн йышне марафон чупакан Алина Прокопьевӑпа Татьяна Архиповӑна, шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна, Кирилл Фролов хӑвӑрт утакана, Вероника Чумиковӑпа Евгения Захарченко кӗрешӳҫӗсене, Елена Герасимовӑпа Владислав Поляшов гимнастсене кӗртнӗ. Ҫулсеренех Раҫҫейре, вӑл шутра пирӗн республикӑра та Атӑлҫи театрӗсем проект пурнӑҫланать. Унӑн тӗллевӗ – ҫамрӑксене сцена ӗҫне явӑҫтарасси тата театр искусствине аталантарасси. Фестиваль вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ, актерсемпе, режиссерсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Пушкӑртри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Байраз Ибрагимов режиссерпа тата Питӗрти театроведпа, филологи наукисен докторӗпе Сергей Ильченкопа тӗл пулчӗҫ. Пушкӑрт режиссерӗн тата актерӗн Байрас Ибрагимовӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. 100 ытла спектакль сцена ҫине кӑларнӑ вӑл. Вӗсенчен чылайӑшне хальхи драматургсен пьесисемпе хатӗрленӗ. Халӗ вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсемпе Александр Пушкинӑн «Метель» повеҫӗ тӑрӑх спектакль хатӗрлет. Ку ӗҫ ака уйӑхӗн вӗҫӗнче куракан патне ҫитмелле. Пӗртан калаҫу вӑхӑтӗнче студентсем сцена ӑстипе чылайччен канашларӗҫ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ытларах пуласса шаннине палӑртрӗҫ ҫамрӑксем. Пире ҫакӑн пек тӗлпулусем пулӑшаҫҫӗ малалла аталанма. Мана Борис Надымович килӗшнӗ хӑйӗн ӗҫӗсемпе. Эпӗ унӑн спектакльне курнӑ, «Алые паруса» вӑл искилнӗ. Ҫавӑнта вӑл хӑйӗн пӗтӗм ӗҫне кӑтартнӑ. Юрату, вот ҫамрӑк ҫынсен юратуне. Питӗ килӗшрӗ вӑл мана. Эпӗ хам валли вырӑсла каласан урок илтӗм. Нихӑҫан та пуҫа усмалла мар, мӗншӗн тесессӗн тем йывӑр пулсассӑн та хӑвна тытмалла, пуҫа тытмалла, савӑнмалла. Байрас Надиевич пек йӑл кулмалла. Атӑлҫи театрӗсем фестивальпе пӗрлех пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра вырӑс классикин эрни иртет. Культура, национальность тата архив ӗҫӗсен министерстви 85 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӑна. Ун вӑхӑтӗнче вырӑс драма театрӗнче Островский, Гоголь, Бунин, Тургенев хайлавӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене куракан умне кӑларӗҫ, вӗсене сӳтсе явӗҫ. Ку тӗллевпе 25 монографи авторне культурӑпа тата искусствӑпа ҫыхӑннӑ вӗрентӳ пособийӗсемпе кӗнекесем ҫыракана Питӗрти профессора, театр ӗҫченне, филологи наукисен докторне Сергей Ильченкона ятарласа чӗнсе илнӗ. Хальхинче вӗсем Атӑлҫи театрӗсем фестивале хутшӑнакан ҫамрӑк артистсемпе пӗрле Островскийӑн «На всякого мудреца довольно простоты» пьеси тӑрӑх лартнӑ комедие сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Ульяна Пятакова, Юрий Марков, Александр Отяков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.